रेसियो भनेको प्युठानमा रहेको छ। हाइएस्ट सेक्स रेसियो मनाङमा छ। लिच्छवी कालमा तेलमा लाग्ने करलाई चाहिँ तेलकर भनिन्छ। ओइलमा लाग्ने तेलकर भनिन्छ। डम्फु भनेको हाम्रो कसको अरे डम्फु भनेको तामाङको डम्फु। पृथ्वी हाइवेले नछोएको जिल्ला भनेको लमजुङलाई छोएको छैन है। लमजुङलाई छोएको छैन। कास्की चितवन र धादिङलाई छोएको छ। कास्की चितवन र धादिङ छैन। नर्थ लिङ्क चाहिँ लमजुङ भयो। हाउ मेनी प्रोस्पेरिटीको 16औं योजनामा कतिवटा 20वटा रहेका छन्। विच कन्ट्री हाउ मेनी कन्ट्री डिप्लोमेटिक रिलेसन अफ द नेपाल नेपालसँग चाहिँ डिप्लोमेटिक रिलेसन चाहिँ विश्वका कतिवटा देशहरूसँग रहेको छ भनेर सोधेको छ। 183 वटा। यो चाहिँ हाम्रो अब पहिलेको एउटा सम्झिने नेपालको डिप्लोमेटिक रिलेसन। हाउ मेनी कन्ट्रिज डु द नेपाल ह्याभ द बाइलेटरल्स 5 को 6 नम्बरको NEPAL नेपाल ह्याभ bilateral bilateral DIPLOMATIC डिप्लोमेटिक RELATION रिलेसन विथ कतिवटा कन्ट्री विथ 183 COUNTR। बाइलेटरल डिप्लोमेटिक रिलेसन भनेको नेपालको कुन कन्ट्रीसँग रहेको छ? 183 वटा कन्ट्री। वाट इज द स्लोगन अफ द फर्स्ट सगरमाथा सम्बत SLOGAN स्लोगन अफ फर्स्ट SAGARMATA सगरमाथा सम्बत SAMBAD स्लोगन अफ फर्स्ट सगरमाथा सम्बत भनेको के हुन्छ भने सगरमाथा सम्बत क्लाइमेट चेन्ज माउन्टेन एन्ड फ्युचर ह्युमेनिटी CLIMAT क्लाइमेट चेन्ज CHANG चेन्ज। त्यस पछाडि माउन्टेन MOUNTAINS माउन्टेन्स एन्ड FUTUR फ्युचर अफ HUMANITY फ्युचर अफ ह्युमेनिटी। क्लाइमेट चेन्ज स्लोगन अफ फर्स्ट सगरमाथा सम्बत भनेको क्लाइमेट चेन्ज माउन्टेन एन्ड फ्युचर अफ ह्युमेनिटी हु एज द प्रेजेन्ट सेक्रेटरी अफ द बिमस्टिकको प्रेजेन्ट सेक्रेटरी हु एज द प्रेजेन्ट सेक्रेटरी अफ द बिमस्टिकको चाहिँ प्रेजेन्ट सेक्रेटरी चाहिँ को छ भनेर सोधेको छ। हु एज द प्रेजेन्ट सेक्रेटरी अफ द भनेपछि 8 नम्बरको PRESENT प्रेजेन्ट SECRETARY सेक्रेटरी अफ बिमस्टिक BIMESTIC बिमस्टिक भनेको को छ? इन्द्रमणि INDRAMANI इन्द्रमणि पाण्डे PANDY पाण्डे इन्द्रमणि पाण्डे प्रेजेन्ट सेक्रेटरी अफ द बिमस्टिक भनेको इन्द्रमणि द पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल गोज विथ पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स भनेको कसले गर्दाखेरि हुन्छ भन्दाखेरि अल 3 टायर अफ गभर्नेन्स हो। अब यो चाहिँ ठ्याक्कै के हो चाहिँ थाहा छैन। अब पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स भनेको चाहिँ पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स पावर अफ फेडरल र प्रोभिन्सियलले भनिरहेछ। यसले फेडरल र प्रोभिन्सियलले भनिरहेछ पावर अफ पर्मिटिङ द मोटर भेहिकल्स यसलाई हेरौँ त एकचोटि। पावर अफ पर्मिटिङ द मोटर भेहिकल्स चाहिँ कसमा हुन्छ भन्ने कुरा हो। फेडरल्स एन्ड प्रोभिन्सियल गभर्नेन्ट्सले फेडरल र प्रोभिन्सियल गभर्नेन्ट्सले पावर अफ पर्मिटिङ द मोटर भेहिकल्स भनेको फेडरल र प्रोभिन्सियल गभर्नेन्टले हुन्छ है त। पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स भनेको फेडरल र पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स भनेको चाहिँ फेडरल र प्रोभिन्सियलले हुन्छ। पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स भनेको चाहिँ फेडरल्स र प्रोभिन्सियलले हुन्छ। त्यस पछाडि 9 नम्बरमा POWER पावर अफ PERMITTING पर्मिटिङ पावर अफ पर्मिटिङ PER पावर अफ पर्मिटिङ पावर अफ पर्मिटिङ
पावर अफ पर्मिटिङ यो चाहिँ अब यो लेखौँ पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स पर्मिटिङ MOTOR मोटर VEHICLES भेहिकल्स भनेको कसमा हुन्छ भन्दाखेरि फेडरल र प्रोभिन्सियल FEDERAL फेडरल एन्ड PROVINCIAL प्रोभिन्सियल फेडरल र प्रोभिन्सियल पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्स भनेको फेडरल र पावर अफ पर्मिटिङ मोटर भेहिकल्सहरू पावर अफ पर्मिटिङ द मोटर भेहिकल्स भनेको चाहिँ तेलकर तामाङ 183 पावर अफ पर्मिटिङ भनेको अल टायर अफ गभर्नेन्स पनि भनेको छ तर पावर अफ पर्मिटिङ भनेको फेडरल र प्रोभिन्स लेभलमा त्यस पछाडि पल्लेसा गोवर्धनले PALESSA पलेसा GOVARDHEN गोवर्धन केसँग सम्बन्धित छन् ब्रोन्ज BRONZ ब्रोन्ज टेक्वान्डो TCKWONDO टेक्वान्डो पलेसा गोवर्धन बोन्ज अनि टेक्वान्डोसँग गरेर भनेको छ वाट इज द मिनिमम एज टु बी द PM अफ नेपाल 11 को मिनिमम एज टु बी मिनिस्टर MINISTER मिनिस्टर भनेको कति हुनुपर्छ 25 प्राइम मिनिस्टर हुन पनि 25 त्यस पछाडि हाउ मेनी नम्बर अफ UN लौरेटेन्ट आर देयर इन अन्टिल डाउन भनेको छ 12 नम्बर हजुर थर्मसको नम्बर अफ नोबेल UN नोबेल लौरेटेन्स भनेको कतिवटा रहेका छन् नम्बर अफ UN लौरेटेन्स भनेको कति रहेका छन् भन्दाखेरि 12वटा रहेका छन् वाट इज नट इन्क्लुडेड इन द कन्स्टिट्युसनल काउन्सिल भनेको प्रेसिडेन्ट चाहिँ हुँदैन है कन्स्टिट्युसनल काउन्सिलमा चाहिँ 13मा CONSTITUTIONL कन्स्टिट्युसनल काउन्सिलमा UNCL काउन्सिलमा PRESIDENT प्रेसिडेन्ट हुँदैन संवैधानिक आयोगमा चाहिँ प्रेसिडेन्ट हुँदैन को हुन्छन् भन्दाखेरि PM हुन्छ प्राइम मिनिस्टर हुन्छ CHAIRPER चेयरपर्सन अफ अपोजिसन पार्टी OPPOSITION अपोजिसन पार्टी PRTI पार्टी अनि चिफ जस्टिस CHIF चिफ JUSTIC जस्टिस हुन्छ त्यस पछाडि 14 नम्बरको हु एज द चेयरपर्सन अफ द कमिटी प्रपोज द सिटिजन चार्टर इन द नेपाल फर द गुड गभर्नेन्स सिटिजन चार्टर हु एज द चेयरपर्सन कमिटी टु पर्पोज हु वाज द chairperson to purpose CITI session citizen charter CHARTR charter in Nepal for good governance for good GOVERNANCE good governance सिटिजन चार्टर राख्ने गुड गभर्नेन्स भनेको को थियो भन्दाखेरि GIRIJ गिरिजा प्रसाद कोइराला KOIRAले गिरिजा प्रसाद कोइराला थिए हु एज द चेयरपर्सन टु प्रपोज द सिटिजन चार्टर इन द नेपाल फर द गुड गभर्नेन्स भनेको गिरिजा प्रसाद कोइराला हु स्याल कज द एनुअल रिपोर्ट टु बी लेड थ्रु द PM बिफोर द फेडरल पार्लियामेन्ट हु स्याल कज who SHALL shall CAUSE cause ANNUL annual report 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 to be laid THROUGS through PM BFR before FEDERAL Federal Parliament PARLIAMENT Federal Parliament President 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 who shall cause the annual report to the layer to the prime minister to be for the president भयो रेड बुक भनेको एनुअल डेभलपमेन्ट प्रोग्राम भयो RED रेड बुकले के जनाउँछ भने ANNUL एनुअल डेभलपमेन्ट DEVELOPMENT डेभलपमेन्ट प्रोग्राम PROGRAM प्रोग्राम
एनुअल डेभलपमेन्ट प्रोग्राम भयो। यस पछाडि 17 नम्बर हु इज द पर्पस अफ द टेन्योर अफ द सिभिल सर्भेन्ट इज ड्राफ्टेड सिभिल। वाट इज द पर्पस अफ टेन्योर अफ सिभिल सर्भेन्ट ड्राफ्टेड सिभिल सर्भिस एक्ट। वाट इज द पर्पस टेन्योर। Purpose tenure of the civil servant. PROPOSD propose TNUR tenure of civil SIBL civil SCRBA servant in DRAFT drafted civil service SCRBIC service act भनेको कति 60 Whoever is the tenure of the civil servant drafted to the civil service भनेको 60 tenure of the civil servant drafted भनेको civil servant VOLIT भनेको VOLIT को VOLTE को फुल फर्म भनेको के भने VOIC voice over LONG long term evolution VOLUTI and voice over long term evolution self determination theory SELF self DETERMINATION determination theory TSURY theory कसले दिएको हो DCI Dekian RYAN Dekian Ryan सेल्फ डिटर्मिनेसन थ्योरी भनेको डेकी र रायनले हो। सेल्फ डिटर्मिनेसन थ्योरी भनेको डेकी र रायनले हो। सेल्फ डिटर्मिनेसन थ्योरी भनेको डेकी र रायनले हो। सेल्फ डिटर्मिनेसन थ्योरी भनेको चाहिँ कसले भन्दाखेरि डेकी एन्ड रायन। सेल्फ डिटर्मिनेसन थ्योरी कसले दिएको भन्दाखेरि डेकी र रायनले दिएको। विच अफ द फलोइङ इज नट इम्पोर्टेन्ट कन्ट्रोलिङ फङ्सन इट रिस्ट्रिक्ट्स द कोअर्डिनेसन इन द एक्सन important controlling function importance important PORTANT important for controlling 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 function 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 मा चाहिँ के हुन्छ भने ENSURES ensure ORDER order and discipline DISCIPLIN discipline helps in judging judging the accuracy ACCURACI accuracy of standard STANDARDS standard improve the employment motivation IMPROB improve IMEMPLOYE employ MOTIVATION improve the employment motivation ensure the order and discipline helps to judging the accuracy of the standard improve the employment motivation the process of ensuring even conform to the plan भनेको के हो the process of ensuring that event conform to plan भनेको CONTROLLING controlling the process of ensuring that the event conform to plan भनेको controlling which of the following are the features of good governance का features भनेको अब 1 4 5 यहाँ छैन है त अब 23 को हेरौँ which of the following models is the most aligned with the principle of participatory democracy and decentralization PRINCIPAL principle of PARTICIPATORI participatory DEMOCRACY democracy and DECENTRALIZATION decentralization को pluralistic PLURALISTIC GOVERNANCE governance principle of the participatory democratic and decentralization को pluralistic governance भयो सल्यान फेमस फर 24 मा SALYN सल्यान FAMOUS फेमस फर को लागि सोडा सल्यानमा सोडा चाहिँ फेमस छ सल्यान सोडाको लागि फेमस छ मर्करी इज रिलिजियस सब्स्टेन्स दैट कन्ट्रिब्युट टु सोइल पोल्युसन MERCURI mercury and lead CONTRIBUTS contributes to soil POLLUTI and soil pollution मा चाहिँ कन्ट्रिब्युट गर्छ मर्करी र लिडले चाहिँ कन्ट्रिब्युट टु सोइल पोल्युसन मर्करी र लिडले कन्ट्रिब्युट टु सोइल पोल्युसन
26 मा के आउँछ भनेको छ जिपी एचएआइपी जेए केपी एलए एमपी एनए। जी भनेको 7, पी भनेको 14, ओ भनेको ओपी जे केएलएमएनओ ओबाट पी भनेको 15, एच भनेको 8, ए भनेको 1, आई भनेको 9, पी भनेको 15, जे भनेको 10, ए भनेको 1, 15, 10, 15, 8, फेरि के भनेको 11, पी भनेको 15, एल भनेको 12, ए भनेको 1 भयो। फेरि एम भनेको 13, पी भनेको 16, पी भनेको 16, एमएनओपी अनि एन भनेको 11, एन भनेको कति 14, एम भनेको एन 14, ए भनेको 1 भनेपछि के आयो यो हेर्दाखेरि 7, 15, 8, 1, 9, 15, 10, 1 अनि फेरि 11, 15, 12, 1, 13, 15, 7 भनेपछि पक्कै पनि 5 आउने पर्यो। 5 आउने पर्यो भनेपछि 5 आउनु पर्यो। त्यस पछाडि 15, 15, 15, 16, पी भनेको पछाडि 15 भनेपछि पी नै आउनु पर्यो भनेपछि 15, 5, 15 इपी। अब त्यस पछाडि 8, 8, 10, 12, 14 भनेपछि 6 आउनु पर्यो। त्यस पछाडि ए भनेको सबैमा लास्टमा ए आउनु पर्यो भनेपछि के आउने रहेछ यहाँ चाहिँ अब के आउने रहेछ अप्सन डी इपिएफए चाहिँ मिल्छ। अब आयो 27 नम्बर एरेन्ज द वर्ड गिभन बिलो इन द मिनिङफुल सिक्वेन्स भनेपछि के हुन्छ सबभन्दा सुरुमा 1 नम्बरमा भनेको छ हाम्रो लक रुम स्विच अन भनेको छ की हुन्छ सुरुमा की हुन्छ 1 मा हाम्रो की हुन्छ की पछि हाम्रो लक हुन्छ की पछि लक हुन्छ अनि डोर हुन्छ अनि रुम हुन्छ अनि स्विच अन हुन्छ SWITCH स्विच अन हुन्छ 1 2 3 4 5 वटा हुन्छ स्विच अन भयो। त्यस पछाडि 28 नम्बर की लक डोर रुम स्विच अन cannot be formed by the letter from the word. Which of the following cannot be formed by the using the letter from the impression? Yes, टी नै छैन पर्सन PRSON सकिन्छ MISSION MISSION मिसन सकिन्छ इम्प्रेस IMPRES सकिन्छ भने 26 27 पनि सक्यो। 29 मा which of the following does not belong to butterfly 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 SNAIL snail B र MOS QUIT मस्किटोमा के चाहिँ मिल्दैन स्नेल चाहिँ मिल्दैन बटरफ्लाई स्नेल बी र मस्किटोमा के मिल्दैन स्नेल मिल्दैन। त्यस पछाडि 30 मा जगर रनिङ 9 किलोमिटर पर आवर अलङ साइड द रेलवे ट्र्याक अफ द 240 किलोमिटर अलङ द इन्जिन 120 मिटर लङ 10x 50 किलोमिटर विथ सेम डिरेक्सन हाउ मच विल टेन द पास भनेको छ। 9 मा लोएस्ट र हाइएस्ट भनेको छ। अब 30 नम्बरको जगर रनिङ 9 किलोमिटर अलङ साइड द रेलवे ट्र्याक अफ 240 मिटर वायर द इन्जिन अफ द 120 मिटर लङ टर्म त्यति हाउ मच इज द ट्रेन इज फास्टेस्ट टु द जगर। डज नट बिलोङ टु द ग्रुप भनेको छ एउटा अर्को पनि हेरिहालौँ 35 को के छ डिल डिएल डिल आरइएल रियल डिल रियल एसइएल सिल अनि जेटिएल जिलमा चाहिँ रिल चाहिँ मिल्दैन ड्रिल चाहिँ मिल्दैन भन्ने कुरा आइहाल्यो रिल चाहिँ मिल्दैन भन्ने कुरा आइहाल्यो। आई कान्ट से इफ यु हेभ हिम त्यति हो त्यति।
boy, girl and father. boy, 50 को boy, girl, girl, girls and father, and father, father, boy, girl and father भनेको त हाम्रो boy, girls and father, boy, girls and father 50. अब 51बाट which of the following is statical determinant double overhanging, which of the statical determinant STATICALLI DETRMINA and statical determinant भनेको के हो भन्दाखेरि एक नम्बरमा छ 2 hinge HINGED hinge arc होइन, बीमा छ फिक्स बीम FIXED फिक्स बीम होइन, सीमा छ डबल स्ट्याटिकल डिटर्मिनेन्ट सीमा छ DOUBLE डबल OVERHANGS डबल ओभरह्याङ्गिङ पनि होइन, डीमा छ अल अफ द एबभ अल अफ एबभ डबल ओभरह्याङ्गिङमा छ टु इन स्ट्याटिकल डिटर्मिनेन्ट भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि स्ट्याटिकल डिटर्मिनेन्ट भनेको चाहिँ के हुन्छ डबल ओभरह्याङ्गिङ चाहिँ स्ट्याटिकल डिटर्मिनेन्ट डबल ओभरह्याङ्गिङ चाहिँ स्ट्याटिकल डिटर्मिनेन्ट भनेको के हुन्छ भने 2 इन्च आर्क फिक्स स्ट्याटिकल डिटर्मिनेन्ट स्ट्रक्चर STRUCTUR स्ट्रक्चर भनेको चाहिँ डबल ओभरह्याङ्गिङ मात्र हो है त, डबल ओभरह्याङ्गिङ मात्र हो। If you use the link support of the structural system, how many unknown would we have? Link support in the structural system. If we use linked support on the structural system SYSTM system, we have one unknown UNKNOWN एउटा अननोन बाँकी रहन्छ। त्यस पछाडि 53 रहेको छ विच अफ द फलोइङ मेटेरियल इज नट युज फर द मेकिङ ट्रस बनाउनको लागि, विच अफ द FOLLOWING फलोइङ मेटेरियल नट युज फर ट्रस्ट TRUSSES ट्रस्ट भनेको छ के छ कङ्क्रिट CONCRET कङ्क्रिट चाहिँ बनाइन्छ। युज चाहिँ के गरिन्छ भन्दाखेरि METAL मेटल बार्स WOODN वुडन स्ट्रट STRUTS स्ट्रस अनि अर्को छ CHANNEL च्यानल चाहिँ के गरिन्छ युज गरिन्छ। त्यस पछाडि 54मा विच अफ द फलोइङ फल्स फर द डिफ्लेक्सन अफ द पोइन्ट नियर बाई द फिक्स सपोर्ट, विच अफ द फलोइङ इज फल्स डिफ्लेक्सन अफ द पोइन्ट बाई द फिक्स सपोर्ट DEFLECTI when deflection of a point POI and point NERBI nearby a FIXED fixed support SUPPORT के हुन्छ डिस्प्लेसमेन्ट एन्ड स्लोप जिरो स्लोप ZR 0 डिस्प्लेसमेन्ट 0 स्लोप पनि 0 तर डिस्प्लेसमेन्ट र स्लोप चाहिँ नन जिरो चाहिँ हुँदैन। स्ट्याटिकली अर्थक्वेकको बेला स्ट्याटिकली इन्डिटर्मिनेन्टले चाहिँ के गर्छ भन्दाखेरि पर्फर्म गर्छ, बेस्ट पर्फर्म चाहिँ स्ट्याटिकल इन्डिटर्मिनेन्टले गर्छ। विच स्ट्रक्चर विल पर्फर्म बेटर ड्युरिङ अर्थक्वेक, विच STRUCTUR स्ट्रक्चर विल पर्फर्म better BETTR better during EARTHQUAK अर्थक्वेक भनेको अर्थक्वेकको समयमा कुन स्ट्रक्चरले चाहिँ बेटर पर्फर्म गर्छ अर्थक्वेकको समय भन्दाखेरि इन्डिटर्मिनेन्ट STATICALLINDETRMINAT स्ट्याटिकल इन्डिटर्मिनेन्टले नै पर्फर्म गर्छ। विच अफ द कस्ट लेस इन टर्म अफ मेटेरियल, LESS less COST cost in term of मेटेरियल लेस कस्ट इन टर्म अफ मेटेरियल पनि स्ट्याटिकल डिटर्मिनेन्ट नै भयो। लेस कस्ट इन टर्म अफ मेटेरियल पनि स्ट्याटिकल्ली इन्डिटर्मिनेन्टले नै भयो। त्यस पछाडि अर्को हाम्रो के हुन्छ कोस्ट लेस इन टर्म अफ द मेटेरियलले पनि लेस भयो। क्यारी ओभर मोमेन्ट
carry over moment at int b due to moment m applied at int a for the given beam भनेको कति हुन्छ भन्दाखेरि 0 carry over moment at the int b due to the moment m applied at the int b for the भनेको त्यो 0 हुन्छ virtual load is not developed when 58 virtual load is not developed when external external force is 0 for virtual load चाहिँ डेभलप हुँदैन कहिले भन्दाखेरि एक्सटर्नल लोड चाहिँ 0 हुँदाखेरि द virtual load is 0 the external force is the virtual load is not developed when the external force is 0 force displacement requirement of statically indeterminate structure depend upon the which factor force displacement requirement for the force displacement required for the statically indeterminate structure depend upon the force displacement requirement of statically determinate structure indeterminate structure भनेको structures depend upon which factor response reduction materials response materials materials RESPONSA materials response material response soil mechanics inventor of Trom soil mechanics भनेको KRL Carl van TRZAGI Carl van Terzaghi geographic cycle formation of the soil GEOLOGIC CYCL cycle for the FORMATI formation of soil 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 भनेको एउटा छ weathering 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 ल्याकको weathering भयो transportation भयो weathering transportation deposition र UP of HEAVEL of people weathering transportation UP of HEAVEL weathering transportation deposition र people by transportation and redepositing of the soil is done by 62 को transporting and redepositing soils is done by एउटा वाटरले अर्को GLACI एउटा ग्लासियरले अर्को GRAVIT वाटर ग्लासियर र ग्राभिटीले maximum size of the clay particles भनेको कति हुन्छ भन्दाखेरि 0.002 mm maximum size of clay particles भनेको 0.002 mm maximum size of the clay particles भनेको 0.002 mm maximum size of the clay particles भनेको 0.002 mm अर्को छ unit weight equal to the saturated density minus beyond unit weight SATURATE it is saturated DENSITY density minus UNIT unit weight of water unit weight beyond unit weight भनेको saturated density minus unit weight of water भयो Stokes law does not hold
0.0002 mm or 0.2 micrometer. 67. Which of the following types of only angular measurement are made? ANGU, WHI. Which type of survey only ANGULAR angular MEASURE measurement are made? AB, DUMPY, डम्पी में हो कि THEDOLI SURVE सर्वेइङ में हो कि ट्रिकोनोमेट्रिक में हो कि डी में नन के हो त नन हो. विच टाइप्स अफ द सर्वे एङ्गुलर मेजरमेन्ट आर मेड भनेको छ डम्पी, थेडोलाइट, ट्रिकोनोमेट्रिक अनि नन हुने भयो. Which of the following is the last step of the chain survey भनेको running survey line. Last step in chain survey CHIN chain survey SURVEYING surveying भनेको चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि RUNNING running SURVEY survey line. Last step of the chain survey भनेको running survey line भयो. Last stage of chain survey भनेको चाहिँ running survey line. Last step of the chain survey is running survey line. Last step of the running chain survey भनेको चाहिँ running survey line भयो. Total station sighted to the target. Station is sighted to the target which of the operation X first. Rotation of optical axis. Rotation of optical axis. 69. When the total station is sighted at target, which of the operation X first भनेको rotation of the optical axis भयो. Which of the following can affect the entire process? Which of the following step can affect the entire process? TRAVERSING traversing, ALIDAD aldite, ORIENTATION orientation, CHAINING chaining. Orientation भयो. 70. The bull nose are not used for. A bull nose brick is not used for. Arches. Bull nose brick is not used for arches. Bull nose brick is not used for arches. Quick setting of the cement is produced by adding less amount of the gypsum in the very fine powder form. Less amount of gypsum in very fine powder form. A quick setting of the cement is produced by adding less amount of gypsum in very fine powder form. Index number expressing the relative size of the both coarse and fine aggregate is called fineness modules.
Fineness. FINESS index number expressing the relative size of the both course and fine aggregate is called the fineness modules. Index number relating the both sides of the fine and course is most commonly used base for the timber painting. Painting भनेको white lead. White lead most commonly used base for the timber painting. Timber painting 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 भनेको white lead भयो. French whisk is speed varnish भयो 74 को. FRENCH French WISH whisk is French whisk भनेको SPIRIT speed varnish. फ्रेन्च विस भनेको चाहिँ स्पिड भ्यार्निस हो. त्यस पछाडि 75मा DXTRI अनि डेक्स्ट्राइन भनेको के हो? डेक्स्ट्राइन इज RUBBR रबर बेस्ड एडेसिभ. ADHESIV एडेसिभ रबर बेस्ड एडेसिभ. डेक्स्ट्राइन भनेको रबर बेस्ड एडेसिभ भयो. With both compressed steel is obtained with the molten steel is subjected to the pressure of WHIT as weak both COMPRE acidic compressed steel is obtained when molten steel is subjected to pressure of 9 kg per mm square. 9 kg per mm square. Weak tooth compressed steel is obtained when the molten steel is subject to the pressure of 9 kg per mm square. 9 kg per mm square. The harmonious mixing of the clay ingredients is known as The harmonious mixing of the clay ingredients is known as blending. The harmonious mixing of the clay ingredients is known as blending. The harmonious mixing of the clay ingredients is blending. What is the primary goal of the project management? Management to complete project on time within budget. To complete the primary goals of the project management to complete the project on time within budget. To complete the project on time within budget. The primary goal of the project management to complete the project on time within budget. How is a 66.6% probability of risks
typically categorize? High. How is the 66.6 probability risk typically categorized भनेको हाई भयो. How 66.6 probability risk typically categorized भनेको हाई हुन्छ. Which technique helps to estimate the duration and dependency of the tax in the project? Duration in DP and DNC as dependency of TASK's tax in a project. PRT. Which technique helps to estimate the duration and dependency of the tax in the project भनेको PRT. What is a project timeline used for? Scheduling tax and traffic tracking progress. Scheduling. What is the project timeline used for scheduling tax and tracking progress? SC number. Why does the milestone means the project management? A significant event or deadline. A significant event or deadline. A significant event or deadline. Milestone भनेको significant. What is the purpose of time for the scheduling tax and tracking progress? Milestone means a project management. Why does hidden line orthographic projection denote? Holes are SLOTS. Hidden line in orthographic projection using holes are slot भयो. Hidden line in orthographic projection भनेको holes are slot भयो. Hidden line in orthographic projection भनेको holes are slot भयो. Hidden line in orthographic projection भनेको holes are slot भयो. Hidden line in orthographic projection भनेको holes are slot भयो. Hidden line in orthographic projection भनेको holes are slot. Oblique STROK stroke 2 को 3 मा ओपन अर्को छ 3 को I मा क्लोज्ड लास्टमा रहेको छ 4 को I मा क्लोज्ड मात्रै 85 को. Now wrong statement regarding to dimensioning. Which is the wrong statement? Sticky bond should not be in the same more than one. Every dimension should be written on the left side of the triangle. So SC, the wrongly represented line in the figure is outline. The wrongly represented line in the below figure is what does the single stroke lettering mean?
सिङ्गल स्ट्रोक लेटरिङ मिन्स भनेको छ UNIFORMITY युनिफर्मिटी इन LETTRS लेटर्स एज OBTAINED obtained in one stroke STRO stroke of the pencil one stroke pencil uniformity of the letter obtained by the 87 ले के भन्छ भने estimate of the defined estimate must be able to estimate for the defined estimate must be able to express the geometrical defined dimension suitable for the costing and construction supply. Estimator for defined estimate must be able to express the job material requirement in dimension suitable for costing and construction supplies. Construction supply estimator for the defined estimate must be able to express the job in the requirement the dimension suitable for the construction and supplies. CRF EP 7 key to profitable operation for project cost. To keep the project cost within the cost of budget and knowing when and where job costs are debating. Present worth is generally known as PREM. Premium ANUITS. This income and it is future and it is all. 92. Minimalist view the whole the engineer are responsible to confirm the standard procedure for the profession and fulfill the basic duty defined by the term of their employment. Minimalist view holds that engineers are responsible to confirm
to the standard procedure of their PROAPSS profession and fulfill the basic DUTIS duties defined by term of their employment. 93. The utilitarian approaches consequences. The minimum value of net present value for the feasible project should be कति हुनुपर्छ 0 0 भनेपछि यसरी हाम्रो चाहिँ कति 6 महिना 9 महिना 6 गतेको सक्यो है त 100 क्वेसन।